Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. I hate football. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Who are you?
Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. You aren't ready. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Are you going to go? Yes. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. Wyt ti'n mynd i fynd? Yndw. I come from Dolly Jellu. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. I want to know.
Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. We don't know where you are. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be da chi'n neud? Be da chi'n neud? Be da chi'n neud? I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Do you like jazz? Yes.
Wyt ti'n licio jazz? Ynddo. Wyt ti'n licio jazz? Ynddo. Wyt ti'n licio jazz? Ynddo. We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? Da chi'n yfed vodka? I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I am learning Welsh but I am not fluent yet. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Dwi'n dysgu Cymraeg ond dwi ddim yn rhugl eto. Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. We live in Bridge Street. Da ni'n byw yn stryd y bont. Da ni'n byw yn stryd y bont. Da ni'n byw yn stryd y bont. Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I drank whiskey.
Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Santa is stuck in the chimney. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. Mae Sean Conn yn sownd yn y simne. The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Bye. Bye. Hwyl. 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 Hwyl.